kita ertoto. Kam reh ndameken dirindu man kami, Tuhan, gelah kami pe ngasup jadi duta-duta perdamen, nggit ngalemi salah, bagi Kam la ertaktak nandangi salah lepak kami. E maka i bas Minggu Perdamen enda ngerana Kam, Tuhan, gelah reh beluhna kami ngalemi salah, sebab ise kin kami si la pernah ngelakoken salah, gelah dame geluh kami sebab e sura-suraNdu. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu kami kerina si ndengkehkenca. La sia-sia kataNdu aloken kami, kami berproses menjadi orang-orang yang membawa perdamaian guna kemuliaan Tuhan. Enda pertoton kami, Tuhan, alemiNdu salah dosa kami, aloken kami kataNdu, reh kami ku Kam, i bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sikataken bujur man Dibata, enggo kita bengket ku minggu peduaken i bas bulan pe-11-ken i tahun 2025 enda. Bengket ka kita adi berdasarkan liturgi gerejanta, bengket kita ku minggu 21 kenca Trinitatis. Ras i belang-belang GBKP minggu enda ibere gelar Minggu Perdamen. Kata Dibata si aloken ibuat i bas Matius 5 ayat 21 seh 26. Matius bindu 5 ayat 21 seh 26. Ogeken kami man banta, bagenda kata Dibata, i teruh batang belin, ntah pe judul perikop, kerna merawa. Enggo itehndu maka nai ikataken man nini-nininta, "Ula munuh. Kalak si munuh iadili." Tapi genduari kukataken man bandu, ise merawa nandangi seninana, ia iadili pagin. Ise si ngisakken kalak arus iadili i lebe-lebe pengadilan agama. Janah ise ngataken seninana motu dingen la terpake, ia pagin itamaken ku api neraka. Dage, adi asum atendu nehken persembahan man Dibata, ingetndu maka sangkut ukur seninandu nandangi kam, tadingkenlah lebe persembahenndu e, jenari erdame ras ia, kenca bage persembahkenlah persembahenndu e man Dibata. Adi iaduken kalak kam janah ibabana ku pengadilen, erdamelah ras ia ope denga seh i pengadilen. Sebab adi enggo seh i pengadilen, iendeskenna me kam man hakim, jenari iendesken hakim kam man polisi, kenca bage itamaken polisi kam ku bas penjara. Adi kam i bas penjara, lanai kam ipulahina, adi lenga kin bali utangndu e kerina. Enda me kata Dibata si aloken kita. Mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Malem meriah ukur kami banci radu ras kita kebaktin paksa enda, janah ngarap kami erbage-bage si gejapkenndu, erbage-bage dampar kegeluhen si alakenndu. Ula bene dame e i bas pusuhndu, gelah tetap lit semangat keriahen ukur ndalani kegeluhen enda. Perpulungen kekelengen Tuhan, Saitun kami, Moria kami, Permata kami, Mamre kami, Dibata si tandai kita, Allah yang kita kenal, Allah pemarah atau pemurah? Oke. Allah pemarah atau Allah pemaaf? Mantap. Pengalaman piga-piga kalak, adi lit jemak-jemakenna, jimat bas ia, penglaris bas usahana, si ngian jumana, isi bas babahna, kai-kai pendeta isi bas babahna. Kan ada ya, Tamana isi bas babahna, lapisina perak, gelah ngerana ia si malang ate nina. Ngerana kenca ia, cirem kenca ia mis labuh pusuh kalak. Tang-tang ndube kami melayani, gigi kami berlubang, pada waktu itu dilapisi dengan warna kuning, labo emas perpulungen. E maka akap kalak lit isi bas babah kami. Maka cirem kenca kami enggo lanai pang ia ersumekah, tapi labo lit isina. Biasana adi lit e, believe it or not, percaya atau tidak, la kal atendu tenang. Bas AC 16 derajat e ngisahen kam. Pernah bage? Berarti kam pernah pegang jimat-jimat. Puji Tuhan, menjawabnya cuma pelan. Adi ndai serentak kam ngatakenca pernah, enggo harus ban pelepasen GBKP Runggun Tangerang. Dan la kenca bagi ukur, ada reaksi untuk memukul. Perpulungen piga-piga waktu si lewat bas kebaktin anakta KKR. Isuruh kakak guruna menutup mata. Lalu dibilang, "Siapa yang pernah pekpeki bapa nandena?" Hampir semua mengangkat tangan. Mbera-mbera la seh meratah pekpekindu, karena itu akan berdampak tidak baik. Biasana, adi labo Dibata si sembah tapi jimat-jimat, sukses kalak, la siakap meriah. Bandu pelaris bas kedendu, laris kalak, pasti usahakenndu, labo totokenndu gelah tambah laris, tapi pikirkenndu gelah ula ia bene. Genduari siksiki man banta. Waktu kita sangat padat ini ya, padahal cukup panjang nanti. Disclaimer kami lebe ya, adi sitok gedang sa ula kulcipen ya. Karena lit pelantiken go jam 9 lewat 10, bingung juga kami. Kita cek dulu, cek ke diri kita. Kita pengikut Dibata si tandai kita arah Tuhan Yesus atau pengikut setan? Si cek ya. Murah denga kam merawa? La bagi ukurndu mis pecah kabang si la man kabangen? Entah mekpek? Kam si hadir enda lit denga dendamndu erelem-elem? Puji Tuhan. La atendu memaafken, idahndu kenca ia mis pindah ingan kundul kam? Ula je, ula je, panas, panas. Lit si bage perpulungen. Makin tebal segat ate e si salahken kalak si sirangi perpulungen. Lanai ateta ku Minggu, lanai ateta ku PA-PA, lit perpulungen. Pernah nge kam erbelas bagi kuan-kuan kalak Karo, peltep keteng? Me sieteh peltep keteng, keteng itu rotan, anak kami Permata. Adi enggo ipeltep, uga ningen nyambungsa. Berarti mengkata, "Tidak ada maaf bagimu. Sada matawari pe ateku lang. Sekali kau sakiti kumaafkan, dua kali masih kumaafkan, tapi jangan sampai tiga kali. Sorry." Adi bage pengikut Kristus denga nge kita, ntah enggo jerngem Iblis kita perpulungen. Bagi nina i bas 1 Petrus 5 ayat 8, "Tenanglah kam, tapi metengetlah, sabap Iblis imbangndu e gawah-gawah ku jah ku je, bagi sada singa si erngaung darami si man jerngemenna." Ntah kita bas gereja e pe enggo Iblis bas perpulungen. Tembang nge kita kundul bas gereja e, tapi enggo gawah-gawah tendinta. E maka la cocok kenca enggo berjut kita perpulungen. Lit bagi kami nina pendeta bagenda, kalak Karo mbiaren ia pedah kalak mate sangken kata Dibata. E maka marenda lit ralang apa? Perumah begu. Sebenarnya filosofi kalak Karo perumah begu e gelah banci dame jabu e. E maka kenca idilo Dibata orang tua, me bernina atau wari berikutna perumah begu kan. "Nakku, bage nina bapandu, nakku, sada arihndu, nakku." Teken kita man begu, amin pe e begu jabu asangken kata Dibata. Tapi kita si hadir enda akap kami la bage. Erkiteken kita mbiar mara, perpulungen, kita ngatakenca dari awal tadi Allah kita pemarah, tapi kita la pemaaf. Berarti me ola nai kita konek e. Hari ini kita kembali diingatkan. Kadang kita nggak rela mengatakan Allah kita pemaaf. Adi man bangku, oke, Dibata pemaaf, tapi man bana, Dibata pemarah. Gitu kan? Adi man bangku, buka pintu maaf sebesar-besarna, Tuhan, tapi man si anu, Tuhan, erkiteken aku serayan Tuhan, aku pengurus Moria, Tuhan, tutus aku ku gereja, mindo kal aku, adi man bana, Tuhan, hukum ia, Tuhan. Mungkin pernah kita berkata bage, "Panas kal Tuhan, ngeranai lalap Tuhan. Ih, cidahken kuasandu, adi keleng atendu aku, aku kalak tutus, pendeta ka, bage banna Tuhan." E maka banlah ia bangger. Tapi kami la pernah totoken kami bage, ula kam mbiar. Karena itu yang terjadi kepada Juna. Iya kan, Yunus kan? Suruh Tuhan ia ku Niniwe, lompat ia. Erkiteken kai dia nggak rela orang Niniwe, karena Niniwe itu ibu kota Asyur. Asyur itu yang menyerang Israel, nggak rela dia diselamatkan. E maka nina Tuhan, "Ayo." Maka semangat ia 40 wari ngatakenca, "Adi la kin kam ertobat, kernep." Dalam hati Juna ngatakenca, "La ertobat, la ertobat." Karena ketika mereka bertobat, nggak jadi kernep, apa yang terjadi? Merawa Juna kan? Kan itu perselisihan Jesus dengan kalak Parisi. Bas kalak Parisi, Dibata e Dibata penghukum, bukan pemaaf. Itu makanya kalau engkau berdosa, lempari dia dengan batu. Yesus bilang, Yohanes 8, "Ise kam si la pernah erdosa, kam si pertamana menteri diberu enda." Perpulungen kekelengen Tuhan. Bahaya kal adi murah kal kita naik darah. Lit sada turi-turin bagenda. Lit sekalak serayan Tuhan. Babana mobilna sebab ada dapatnya informasi bahwa ada buka pencucian mobil baru dan masih dapat diskon karena soft opening. E maka ku pencucian mobil e ia, tadingkenna mobilna, e maka ndarat ia. E maka kenca enggo dung mobil e icuci, masuk ia ku mobil babana. Nah, pada satu waktu lit pengamen, atena mereken uang receh, dia berpikir bahwa ada uang receh di samping kiri, samping kanan deng ya, kalau setir ya. Tertek kal adi kami lenga punya mobil ya, atau kami kiri ras kanan. Samping kanan driver itu kan ada tempat untuk recehan. Maka atena buatna la lit je. Padahal dia tadi berpikir, "Ada recehan sama ribuan di sini." Lalu mulailah bergerak, zrrr, loading, dia berkata, "Pegawai tempat cuci mobil lah enggo nangko senku." Padahal recehan kal. E maka mulai bukana HP-na, bukana IG-na, bukana FB-na, banna statusna. Buruk kal pelayanan ingan cuci mobil enda. E maka belasna bas grup, "Ula pernah kam ku ingan cuci mobil enda, tangkona senku." E kap e. E maka parkirkenna mobilna bas sada restoran, perban enggo panasen ia. Bene uang recehna. Muat sesuatu atena di dashboardnya. Bukanya, dapatinya di situ uang receh dengan uang ribuan, udah rapi di sampul plastik, perpulungen. Ngeri kan? Erkiteken merawa enggo sinilai kalak pe nangko, padahal kita si murah naik darah, e maka ula rusursa naik darah. Hari ini, i Minggu Perdamen, ipersingeti man banta DNA orang Kristen adalah berdamai. Salah sada karakteristik kalak Kristen adalah hidup i bas perdamaian. Tapi bagi nindu ndai bujur, kam enggo jujur. Nggak otomatis kita bisa berdamai. Tidak selalu tampak dalam kehidupan kita. Kai si banci erbahanca la kita ngasup berdame perpulungen? Kata Dibata wari enda ngatakenca, marah membawa, menghancurkan perdamaian. Perdamaian icedai oleh marah yang dipelihara terus-menerus. I bas etika Kerajaan Allah, dan kita warga Kerajaan Allah, amin pe kita tinggal di Indonesia, warga negara Indonesia, kita warga Kerajaan Allah, kemarahen si berlarut-larut dipandang sebagai pembunuhan. Kemarahen si la mis iselesaikan akan berdampak kepada pembunuhan. Kita perhatikan, Tuhan Yesus bukan menghilangkan hukum Taurat, tapi Ia menggenepi hukum Taurat. Ayat 21 nina Tuhan Yesus, "Enggo ietehndu man ajar-ajarna kalak Yahudi. Maka nai ikataken man nini-nininta, 'Ula munuh. Kalak si munuh iadili.'" Enda perintah Dibata man Musa di Gunung Sinai. E maka Tuhan Yesus ngatakenca, mengapa Dibata menekanken ku kita ula munuh? Karena hidup kita bukan kita yang punya. Karena hidup kita e pemere Dibata. Hidup ini anugerah Allah, tidak satu orang pun punya hak mencabut nyawa seseorang. Aku la kap membunuh, pendeta. Iya. Tapi megati arah pengerananta, kita enggo mbabai kalak, karakterna dibunuh. Bukankah kita sering mendengar kata-kata fitnah itu lebih kejam dari pembunuhan? Dan itu merusak kehidupan. Enggo begindu ula munuh, tapi ningku nina Tuhan, tapi gundari kukataken man bandu, ise si merawa nandangi seninana iadili pagi. Perpulungen, situhuna makna merawa i jenda, e marah terus-menerus. Tuhan Yesus sendiri marah. Marah di waktu yang tepat, dengan cara yang tepat, boleh. Tapi megati adi merawa kita, lanai kin mari erturi-turin pengerananta. Marah di waktu yang tepat, dengan cara yang tepat, boleh. Ketika tidak ada ketidakadilan, kita boleh marah. Ketika ada yang salah, kita boleh marah. Tapi jangan merasa kita yang sok benar. Lalu ketika kita marah, kita merasa kecil kerina kalak si rawai kita. Lang. Marah dengan kasih. Kemarahan yang tidak terselesaikan akan membunuh. Minimal membunuh relasi. Madin kita pindah sektor. Ya kan? Asangken geng je lit si ciga ateku. Itu realita kan? Minimal, mendingan kita pindah gereja. Perbahan lit si segat ateku, perpulungen. Kalak si la tek man Jesus pe banci bage. Ise pe banci, gampang. Segat ateku, pindah sektor. Segat ka bas sektor A, pindah ka. Enggo siwah sektor serseri. Adi bage ise nge si bermasalah e? Itu makanya jangan pelihara marah. Karena hanya merusak relasi. Mbabai kinilaulin. E maka iadili baba ku pengadilen. Artinya apa? Pada waktu itu memang gitu ya. Tapi mau mengatakan, adi kita tetap memelihara marah, enggo gejap-gejapen kita perpulungen. Cirem kalak, panasen kita. Tambah mobil kalak, kita la mendem-mendem. Perbahan segat ateta, Tuhan. Segat kal ateku, enggo tambah ka mobilna, enggo ka kita masuk rumah sakit. Nggak perlu masuk pengadilan, kita enggo kena sendiri. Mau hidup begitu? Itu yang Tuhan mau katakan. Hidup yang enak itu, hidup yang sedap itu, hidup yang nikmat itu erdame. Tapi je si mesrana. Kan sederhana hidup e, lit kalak nakiti kita, maafkan, dung. Lit kalak la bagi ukurta totoken, badah kita tunduh, dung. Tapi la bage. Sidarami rusur pinakit e. Uga nge pendeta lalap aku naik darah tinggiku pendeta. Enggo kuatur perpanku lanai aku man daging. Man buah ras gulen-gulen ngenca aku pendeta, santan pe enggo kutadingken. Naik darah la dipusuh enda langa beres. Itu makanya perlu ada ketaatan yang baru. Berdamai itu perintah Tuhan. Dia memberi perintah yang baru. Jangan membunuh bukan sekedar tidak menghilangkan nyawa. Jangan membunuh, sedalanen ras relasi dengan Allah baik dan terlihat relasi dengan sesama manusia. Allah, relasi kita dengan Allah itu tidak terlihat, itu dari iman dan terlihat dalam relasi dengan sama manusia. Bukankah itu bahan PJJ kita? Sia-sia kal ibadahndu e, adi la jagaindu dilahndu, nina Ibrani. Heber. Puji Tuhan ninta, ndarat gereja nari la banci ndarat mobilta enggo ngisak-ngisak. Labo tuhu nina Tuhan. Puji Tuhan ninta, lit konsumsi la kita dat, enggo benceng. Tapi kita enggak lagi kan, udah naik kelas ya, please naik kelas ya. La pe dat konsumsi tukur warung ko Jeffrey nake. Gara-gara konsumsi banci ka kita siangkan, uga nge nake, nandangi reh Tuhan Yesus, lalah kari kita enggo bene. Puji Tuhan, hari ini Tuhan minta, ayo, jangan membunuh, tapi aku mengatakan, ula kam memelihara marahndu. Nggak gampang, Pendeta, lakin. Apai ka kita kalak Karo e harga dirinta tinggi kel, ntah setinggi kai lah. Sitik saja kuit harga diri, andiko. Mbunuh pe ate tanggi. Tapi hari ini, puji Tuhan, kita bergejolak. Puji Tuhan, hari ini kita mulai disinggung. Puji Tuhan, hari ini kita mulai bergerak. Ayo, nina Tuhan, tidak membunuh. Jangan membunuh itu bukan berarti mengambil nyawa orang lain, tapi memelihara relasi dengan Allah dan dengan sesama. E maka ketaatan lit dua hal. Dalam hal beribadah, ras nggalari hutang. Itu kata Dibata. Adi atendu nehken persembahen, ingetndu lit kalak si segat denga atendu. Maka tadingken persembahen e, dahi ia, kenca enggo dame, mulihken ka nembah aku, nina Tuhan. Tapi ini maksudnya begini. Menurut pendeta kita Arman Barus, profesor, ula ka akapndu adi bage pendeta, aku nembah denga ateku si anu, je denga pertua si anu, e maka la aku ku gereja, la bage. Karena ibadahlah yang menyadarkan kita bahwa nembah ate la payo. Jadi jangan merasa menyesal datang ibadah hari ini perpulungen adi terkusik ka. Jangan nindu nandiko, engkai maka sekalenda aku ibadah pendeta Asnila kasih khotbah, andiko enggo peltep kal banna pusuhku. Bukan. Berarti Tuhan sayang kam. Tuhan ingin kulik kekerasan hati kita. Reh kam ku Tuhan, begindu kata Dibata, terkusik kam, megara mbiring ayondu, sedak akapndu. Berarti kam mendengar firman Tuhan, dung e berdamai. Nah, di sini kan susahnya kan. Pernah kami jumpa sekalak permatanta, calon permata. Gampang kal ngatakenca ue. Ia sangana erlajar katekisasi. Hafal ya, 2 bulan selewat. Hafal ya. Katekisasi, pengakun kiniteken. Iya, bibi pendeta. Iya, bibi pendeta. Sekalenda kari percikapen demih kami jumpa lenga dat. Adi lang gampang ngatakenca, "Weh, bibi pendeta, mehamat kal, yakin kal." Realitana lang. Jadi itu yang Tuhan mau minta, ayo, berat. Andiko Tuhan, berat kal. E maka minimal adi bas jabundu lit ndai kam ku gereja, la kam siperkuanen ras perbulangenndu, selesaiken ya. Lit la kam siangkan ras ndeharandu, beresken ya, gelah ula jergem iblis nangke. Sia-sia nari nggari kita ku gereja. Lit akapndu la pas anakndu, mulih kam ku rumah, dakep anakndu ya. Permata kami, kalau kam merasa tidak cocok orang tuandu, peluk. Perpulungen, karena dame itu sedalanen ras memaafkan. Lit pengalaman sekalak pendeta. Tiap jumpa ia sekalak pertua, naik darahna. Sekalak pertua e saja. Jumpa kenca ras pertua e, miskin rubati. E maka ada pencakapan mendalam, deep talk. Kenapa? Ada apa? Kepeken dia punya masa lalu, punya masalah dengan bapaknya. Pengerana pertua e mirip kal ras bapana. Padahal bapana enggo mate. Jadi lenga belkas. Dia dimarahi, dia dipukuli, dan itu belum selesai. Dia berharap menjadi pendeta itu selesai. Akhirnya puji Tuhan ada pemulihan, rekonsiliasi. Oleh pendeta yang mendampingi, buatna bantal, bayangken, e ayo bapandu, kai lakoken, pekina sesontar bantal e. Padahal bapana enggo mate. Lalu tanya pendeta itu, "Damai?" "Enggak." Karena jalan satu-satunya memaafkan. Lalu dia dibawa untuk memaafkan. Nderkuh ia seh mutah. Perbahan enggo kal berat kin. Sampai mutah. Dan setelah itu, jumpa ras pertua ndai, dakepna. Mau berdamai, memaafkan. Sada nari lit sekalak permata, penelitian sekalak pendetanta untuk akar pahit. Lalap lit akapna begu rumahna. Banci kari erlajar ia rempat ia, begu nina. E maka ban percakapan mendalam, dibawai dia untuk bisa terbuka. Ternyata si akapna begu e bapana. Kai maka bapa lalap e me? Sentabi, contohna bapa lalap e nake. Tapi bapa Mamre Saitun si dilaki Tangerang labo bage. E maka erlajar ia, masuk bapana, enggo akapna begu. Apa yang terjadi? Waktu dia masih kecil, bapaknya streng banget. Adi la datna tambah-tambah e, tali pinggang e kena ku dagingna. Engkai maka bage, bapana nggeluh denga e, engkai maka bage bandu, adi la bage, la ia berhasil. Diajak untuk berdamai, nggak mau anak perana e. "Aku mau kuliah bukan untuk berhasil, Bapak. Aku mau kuliah supaya aku bisa cepat-cepat keluar dari rumah, Bapak," bage nina. "La kel ateku sada rumah ras kam, Bapak. E maka berjuang aku belajar supaya kudat pendahinku, ku luar negeri aku, lanai kuidah kam." Sampai begu akapna bapana. Akhirnya dibawa pendampingan. Berat perpulungen. Sampai akhirnya dia bisa memaafkan bapaknya. E maka hati-hati kita selaku nande, selaku bapa. Jangan sampai lit masalah bas dirinta, anakta kena. Itu makanya dengan Tuhan mau katakan, Minggu Perdamaian bukan kita membunuh, tapi menjaga relasi dengan Tuhan, dan itu terlihat relasi dengan sesama. Sehingga adi lit masalah ras temanndu, hutang piutang, mislah berdame. Ula seh ku pengadilan. Lit kam si berhutang gundari? Gerejanta lit CU kan? Lit hutangndu bas CU? Lunasilah. Itu relasi. Kenapa dikaitkan ke hutang? Karena banci erbahanca kinirsadan e bene. Berat pendeta, itu makanya bacaan kita, ogenta ngatakenca, Tupung aku i bas kiniseran, erlebuh aku man Tuhan, sampati aku Tuhan. Enggo ndekah aku nggeluh tading ras Ia, ras kalak si ernembah ate man perdamen. Adi ngerana aku kerna dame, riahen iakapna erperang, e maka sampati aku Tuhan. Siapapun tidak bisa berdamai kalau dia belum mengamini dia sudah mendapatkan perdamaian dari Tuhan, perpulungen. Sekali nari kataken kami, ise pe la ia nggit berdamai kalau dia merasa belum mendapatkan perdamaian dengan Tuhan. Kita sepakat Allah kita Allah pemaaf, kita sepakat Allah kita Allah pemurah, kita sepakat Allah kita Allah pengampun. Maka nina Tuhan, "Bagi aku enggo mengalemi salahndu, nakku. Piga kali, Tuhan? 70 kali 7 kali la ersibar, nakku. Maka mari DNA-ndu, DNA-ngku, nakku, labo DNA begu." Erkiteken DNA-nta, DNA Tuhan Yesus, si sangana Ia ngenanami kiniseran kayu persilang pe nina, "O Bapa, alemi salahna, sebab la angkana perbahanenna." E DNA-nta, Saitun kami, Moria kami, Mamre kami, Permata kami. Ula sempat ijergem Iblis kita. Ninta tek man Tuhan, tapi Iblis si erkuasa bas kita. Robah kita, perpulungen. Hari ini Tuhan ajak kita, berat Tuhan. Tapi dengan penyerahan. E maka perpulungen, jangan sekedar tahu Allah kita itu pemaaf. Sekedar tahu tidak cukup. Bali ras, aduh, minta maaf. Bali ras kalak perokok. Ya kan? Kalak perokok tahu merokok itu, ma bage perok kam, Mamre kami? Metehndu ngisap e mbabai kinilaulin, karena di kotak rokok itu pun sudah tertulis. Tahu kan? Enggo tertulis, maba kanker. E maka sanga si nande ras bapa me erwarung, pernah kami mulih, lit kalak si nukur rokok. Engkai maka ngerokok, ningku, cirem saja ia. Pilihna kotak si labo gambar kanker. Tapi sangana bapa nggendong anak, ngeri nggak? Kan di kotak itu dulu ada dampak tidak baik kalau merokok nggendong anak. Eh, pilihna. Madin aku kankeren, madin anakku. Eh, me ngeri nge. Itu sekedar tahu nggak bisa, perpulungen. Hari ini, minggu kedua bulan 11, tik nari kita merayakan Natal. Mari, sipekena pusuh perukurenta. Lanai bo kita teneng nggeluh adi tetap ninta aku si beluhna, la ateku sada matawari, DNA begu e, perpulungen. Bukan DNA Tuhan Yesus. Itu makanya kita tidak bisa sekedar tahu. Karena ketika kita tahu, kita harus memutuskan dalam penyerahan diri. Atas pengetahuanku, kuserahkan diriku ndalankenca. Dan itu perlu komitmen. E maka ibereken Tuhan Kesah Si Badia man banta. E kalak si erkiniteken. Tahu Allah pemaaf, pemurah. Kuserahkan diriku kepada Allah yang pemurah e. E maka terus-menerus kujalin relasi e, bukan erkiteken gegehku, tapi erkiteken kuasa Tuhan si nampati aku. Di dalam Jesus Kristus, Dibatanta enggo mendamaikan kita. Allah kita Allah yang pemurah, bukan murahan. Allah kita Allah yang pemurah. Kemurahannya tak ternilai. Izinkan kami pakai bahasa Indonesia. Allah kita pemurah, tapi bukan murahan. Allah kita pemurah, nilainya tak tertandingi. Karena kemurahan atau kasih karunia Allah itu bersumber pada pengorbanan Allah sendiri. Sekali lagi kami katakan, sepakat kita di Minggu Perdamaian, Dibatanta pemurah, bukan pemarah. Dan kemurahannya bukan murahan, sehingga kita tidak mau mempermainkan kasih Tuhan. Karena bersumber pada pengorbanan Allah sendiri. Dibatanta Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, menjadi manusia guna ngalemi kita. Ia berhak menjadi hakim atas segala yang hidup, rela menjadi terhukum dengan hukuman yang paling berat di kayu salib sebagai orang terkutuk, gelah kita selamat. Ia yang berhak menuntut korban, malahan mengorbankan dirinya sendiri. Kemurahan Allah bukan murahan perpulungen. E maka mari, adi lit denga si la akapndu pas, pesalang pusuhndu, buka pintu maaf. Karena kita DNA Tuhan Yesus yang pemaaf, bukan pendendam. Berat, pendeta, pindo gegeh man Tuhan, karena kita tidak mau dijergem iblis. Kita mau mendapatkan damai Tuhan. Selamatkan keluarga kita perpulungen. Tanggal 16 kita bengkat ku Pekan Kebaktin Keluarga. Banyak keluarga-keluarga sekarang si enggo jergem iblis. Satu atap tapi la sada penggejapen. Sada atap tapi la lit nari kesehatian. La kita sirang, tapi divorce emosional. Sirang dalam emosi. La pe mulih-mulih bapa tengah jabu la sidiate. La pe siperkuanen ras nande la kita peduli. Kuja anakta lawes lanai kita merasa kehilangan. Divorce emosional. Selamatkan keluarga kita. Masih ada dendamkah perpulungen? Jangan keraskan hati kita. Buka pintu maaf. Buka pintu pengampunan. Karena Allah kita, Allah yang luar biasa, Allah yang telah memaafkan kita. Bagi nina i bas Mazmur. I bas kitab Mazmur ikataken em Dibatanta. Mazmur 145 ayat 8 ras 9. Tuhan perkeleng dingen perkuah. Ia la pedas ia merawa, janah dem keleng ate si tetap. Man ise pe mehuli ia, janah keleng atena man kerina tinepana. Em Dibatanta. Dan DNA itu ada pada kita. Berjuang kita ya perpulungen. Buka hati kita ya. Keleng ate Tuhan kita. Lakokenlah. Pasti damai pusuh. Dan itu yang Tuhan mau. Karena DNA kita DNA Tuhan Yesus. Bukan DNA bego. Mari kita buktikan. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, kemahenNdu enggo ngadi ngerana. Enggo Kam ngerana man kami. Pengasup kami guna ngalokenca, karena kataNdu paksa enda harus ilakoken kami, harus idalanken kami. Sebab DNA kami, DNA Tuhan Yesus. DNA yang mengampuni, DNA yang memaafkan, dan itu yang kami terima, Tuhan. Alemindu salah dosa kami, Bapa. La Kam ertak-tak nandangi kesalahan kami. Siapa kami maka la kami nggit ngalemi, Tuhan? Ise kami maka kerasken kami pusuh kami, sirangi kami perpulungen erkiteken menggelut kami. E labo nari Kam si nggeluh i bas kami, tapi enggo iblisen kami, Tuhan. E maka bujur Bapa i bas minggu perdamen enda persingetindu kami. Lembutkan hati kami, Tuhan. Tolong kami, sampati kami, oh Tuhan, sampati kami setiap kami yang masih mengeraskan hati, tidak mau memaafkan, sampati kal kami, Tuhan, erlebuh kami man bandu. Hati sekeras apapun bisa Tuhan lembutkan. Untuk kami bisa menyatakan Allah itu pemaaf, bukan pemarah. Allah itu pengampun, bukan penghukum. Bere kami gegeh kerna si e, Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Jemaat kami undang.